sertaku, karena Tuhan semua diperbuatnya baik itu, karena Tuhan semua diperbuatnya baik itu. Tabi perhorasan ma hupasahat tami tuhamu amanami inanami haha anggi nang napinaribot saluhut hita nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus natumangihon jamita marhite radio palita kasih di Manogoton hita nadibagas tabe manang natongon di pardalanan tumopot akka ulauta didongani jala dipasu-pasu Tuhata Yesus Kristus mahita saluhutna. Au sintua rosmala lumban raja boru situmorang, rapdohot amata sintua anggiat si hombing, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta, makobasi partangyangan di Manogoton. Tapuk kama partangyanata marhitena martangyang nabinuaton ni amata parjamita. Tapasada maruhatta amanginang martang yang mahita. Gok moliate madiho di batamanami di sude padongan yomu di bagasan ulu nami di Manogot ni Arion. Dilek kodo hati urun terus niroa di hami saluna di lahu manguduti ulon nami. Nang biyo nami mahatam nabadiai asa gaboy piopon nami di tonga-tonga ulu nami jala gabi masulu lahu mangulahon ulon nami o Bartolomo niroam. Tongali Tuhan satu homa daging doktor nami ramoti hami. Marhite Kristus Yesus martangiak kami Tuho. Amen. Hata ni debata nagabe jamita sitangi honota di bagasan Manogoton imanatar surat di Sada Samuel bidu 10 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 Sada Samuel bidu 10 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 songonon ma hatani Tuhata. Dimiyahi si Samuel si David gabe raja. Dungi nina Jahoba ma tu si Samuel. Sadia lelengok ko marsak taringot tu si Saul, naong pola hubolokon, asa unang beraja ibana gumonggom Israel. Go himasahanmu dohot miyak, jalalao ho, naing suruhonokku ho, tumopot si Isay, isi ni Bethlehem, ay nung nga hupilit diyaw sa dasian akka anakna, bahen raja. Dungi ni si Samuel ma. Songod dia malakak kutusi. Ay begyo ni si Saul ma baritai. Jadi bunuon na maaw. Dungi ni na Jahoba ma. Togu-togu ma anak ni Lobusada. Jala dohonon mo ma. Lau mamele tu Jahoba doaw ubahin naro. Ikon pio onmu huhut si Isay tu pameliani, dungi au pabotohon tuho, manangaha si bahenonmu, ikon miahanmu diau manang ise si dohonokku tuho. Dungi dibahen si Samuel ma nanidok ni Jahoba, jala sahat ibana tu Bethlehem. Jadi tarsonggot si tutuma akka situa ni hutai majupakon ibana huhut didok. Hata hadema hodo nahi narorohonmu dungi nina ibana ma hadema hodo. Lau mamele tu Jahoba do au ubain naro. Manguras mahamu asarohamu dongaku tu pameliani.
Dungi diuras ibana ma si Isai dohot aka anakna. Laos dipio nasida tu pameliani. Jadi dung masuk ibana, dibereng ibana masih Eliab, gabenin narohana ma. Oddo huroa simiahan di julu ni Jahuba. Alai didok Jahuba ma tu si Samuel. Unak ko mamereng turupana, manang tutongam ni dagingna. Ainunga hubolokon anggo ibana. Aidada marguru tu parnidaan ni jolma. Yang go jolma rupa do nani idana. Alai anggo Jahuba roha di bagasa do nani idana. Dungi di josi Isai masih Amminadab. Jala didokon ibana mamulu sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel ma. Ibana pe dang nani pilit ni Jahuba. Dungi didokon si Isai ma si Samma mamulus. Alai ninna si Samuel mamuse. Ibana pe laos naso pinilit ni Jahuba do. Jadi songoni didokon si Isai pitu aka anakna mamulus sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel matu si Isai. Dang adong na pinilit ni Jahuba sian nasidai. Dungi romuse hatani si Samuel tu si Isai. Holanodo aka anakmu? Dungi ninna ibana ma. Tinggal dope yang go siap udani. Jala ida ma. Marmahan biru-biru do ibana. Jadi ninna si Samuel matu si Isai. Suruh mama ngalap ibana. Aidang tagamon hudul hita lau mangan. Da joloro ibana tuson. Jadi disuruh ma na mangalapi ibana. Alai tararado dagingna. Uli dohot rupana. Sorur do rodi panailina. Dungi nina Jahuba ma. Hehe maho. Miahi ma ibana. Ai ima ibana. Jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani. Jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akahahana. Dungi songgok matod dini Jahuba tu si David. Olat ni nasadari i dohot tu joloon. Dungi borhat masih Samuel lau mulak tu Rama. Olat ni ima sahatna jala nagabe odolan ni Jamita ima ayat pitu. Alai didok Jahuba matu si Samuel. Unang ho mamereng turupana, manang tutongam ni dagingna. Ainung nga hubolokon anggo ibana. Aidada marguru tu parnidaan ni jolma. Yang go jolma, rupa do nani idana. Alai anggo Jahuba, roha di bagasa do nani idana. Mulai tema di inang situa nyonya lubar raja borus tumorang nang majaha hata ni debata di Manogoton amanami inanami horas madihita saluna damang nang dainang pinaribot hanggi sude nahu halongi ami tung di dia pemaringanan di pertikianon molotung pe marhite radio pelita kasion sahat matabe dohot barita nauli sian hami Tuhatama nama dongani kita saluna. Ia perikopta di Manogoton, di Dokdo, di bahasa Indonesia, Tuhan melihat hati seseorang. Molo di bahasa Batak Toba, di Dokma,
manakasi lomo ni rohani Tuhani. Patujolo na manginang dipapakit debatado si Samuel gabe panurirang ni Jehova. Songo sikat ni debata laho manguluhon bangso Israel. Balgado pakokopon ni ibana tu bangsoi. Jala tardok panguhum do si Samuel di sadok Israel olak nidan sahat arro tu Betseba. Jala ditikki marporang nasida maradok po bangsa Palestin. Jehova marhite poti parpadanan. Namarisi patik nasa pulwido parhitean ni kehadiran ni debata. Asa totong dope ujui diokui nasida na Jehova do gabe raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Alai du sarimatua Samuel dipapakit ma anak nana dua gabe panguhum di Israel. Hape anak nana dua ima si Joel doho siabia dang diihuto dalam niamana. Itpolat diperak do nasida jala majalo sisip nasida papeol uhum. Ido sialana ubahin marluhut akka si Tuan Israel manopot si Samuel tu Rama. Asa dipangido sada raja tu Jehova. Alai saut matutu delehod debata sada raja nasida ima si Saul. Alai mardosa do raja imuse uju marporang Israel tu halak Amalek. Alai dipangulu raja ido si Agak raja ni Amalek. Rap dohot biru-biru lobu untuk nang halu de nasida. Aka na pinamokmok ni halak Amalek. Hape sudedo nasa na mangulu sian Amalek nang jolma dohot aka pahapana sida ikut dibunuh. Alam marlulu do debata dopak Amalek. Marningot na binahen ni si Amalek uju na niabatan na bangsa Israel di dalam dung haruar sian tano Mesir. Amanginang alai ia dibolok ko Jehova masih Saul didok maasa dimiahi si Daud anak ni si Isai gabe raja di tonga-tonga di bangsa Israel. Pabuan nunga dirapas Jehova harajaon Israel sia si Saul. Jala dileot tusada halak na dumenggan marroha. Alena pesongoni setong dope maringana di istana ni harajaon di Gibea yang go si Saul. Olani sumuruk doto dini Jehova sian ibana. Pabua nunga dirapas Raja Daud na baru dimiahi di Betlehemi songgop tutod di tu ibana tod dini Jehova olat ni sadarion. Amanginang saluna na ubegesa radio berita kasih na holong yami di dia pemaringana di pertikianon. Diaya parjoloro diaya tolu hatani di batatu Samuel masepojot do rohani Samuel mamersi Saul dohot bangso Israel. Jalana boy masa do hagu turun ala di tulak debata si Saul. Dipatulus Samuel do di si sada sikap habengeton ni rohana mangadopi hamaoloni. Marhite holong ni rohana mamikir ho bangsona. Aledang dipalos debata saya marasak si Samuel nang bangsonai di bagasan hasusan. Disuruh debata do Samuel asa mamiahi sada anak ni si Isai nagabe raja ni Israel manggatihon si Saul. Alai mabiar do si Samuel sotung tarbegi si Saul jala bunon na ibana. Dipaturun debatama sada dalan asa malua ibana. Togu-togu ma anak ni lobui sada jala dohonom ma laho mamele tu Jehova doahu ubahen naroau. Dang sude hasit tongan Isai pinabuan ni Samuel tu si Saul. Boy do mabahem mara tu dirina jala boy sahat tu si Isai dohot keluargana tarlobobi ma tu si Raja Daud sendiri. Di Matius 10 ayat 10 bidok usuru do hamu songo biru-biru tu tonga-tonga ni akka babiat dibaheni patas mahamu marroha songon ulok uhut lidang marohamuna songon darapati. Diajari do hita manginang marbisuk marroha songon ulok jadi adong do tujuan ni nadenggan siat debata tu si Samuel. Jalan dada padohan ni Samueli na pinasahati alai siat debata do hatai parsuruonon. Jadi adong do otoritas ni debata. Bison diparbisui debata do Samuel aha nanaing si do onon. Dia namang utamanginang dioloi Samuel do hatani debata. Haroro ni Samuel tuhutai mabah mabiar jol mana na dihutai. Siala dari puruhana sida do
naung buano ni Samuel uhuman siala dosa nasida songo si Jona naro tu huta Niniwe. Alai didok Samuel ma di harona tu bagasan dame haroro ni Samuel ima lahuma melehon peleat tu debata jala pabadihon Isai dohot yanak konna jala manggokon nasida rotu ulaon parsobbaoni. Jadi nunga di hasomalhon adorang soma mulai parsobbaoni nasida sai cumolo do di parbediai malim nasida somalla dohot do pabadiahon na marumang pardagingon sahat do tu payason pelean nasida. Dia namangi utamanginang dia tak onom rodi 10 di dok salah mamereng masih Samuel. Diri pu Samuel do si Eliab na pinili ni debata ima si hahan ni dianak ni si Isai. Alai di bereng ibana do si Eliab tibo songo si Saul. Hape sa sitong na molo tajah dia na parjoloi na si takasan ni Samuel ise guar na tu debata. Alai dang diulau si Samuel ubahin na salah mamilit ibana. Alai di dok Jehovah matu si Samuel. Unak ko mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay dada marguru tupar nidaan ni jolma yang go jolma rupa do nani idana alay yang go Jehovah roha di bagasad do nani idana biaya pitu molo tasukkus siya dia do ulaning sahat padohan ni debata tu Samuelon totu iko begiota do barita taringot tu Samuel sian si haetehonna nunga di pelehon inana si Hanna tu si Elia jala sial lapatan ni guarni Samuel ope bahasa Ibrani Samuel el Allah mendengar terjemahan harafiah lain dari Samuel ima Allah mendengar ete Allah sesuai dengan Samuel sada ayat 20 di situ dikatakan bahwa Hanna menamai anaknya untuk mengenang permohonannya kepada Allah akan seseorang anak dan Allah mendengarnya. Jadi nunga saya tinggili si Samuel tu mangihon suara ni bata molo tajaha di sada Samuel bidutolu dia sada ro di ayat 10. Molo dok hata hubolokkon di Alkitab didok hutolak. Jadi dang madok songon bidolokkon buti alai alat terjemahan ni Bibel don sian hata Jerman boy marasing tu hata sian aslina. HP molo di Alkitab didok hutolak. Ima terjemahan hata Inggris reject manang revise. Jojo dohita jolma molo memilih sian sasahalak hola sian rupana na berengon uli jala halomuan ni roha. Alai masaya dul do amang marasing tu na pinili ni debata sian jolma. Satu bagasar rohani jolma ido didodo debata sahat matu anak paduahon tu papituhon dang dipilit debata. Dia namangihut dung ditolak na pitu. Anak kon ni Isisai asa disukun si Samuel ma beta adong dope. Anak nana asing jala dia lusi si Isa ma ibana adong dope. Ima siap budanna natongon marmahan biru-biru di ladang. Di namarmahani biru-biru si Daud ima nagabe sada dalan di ibana. Laho mamake tiki marsyajar marhasapi. Imusema dalan ibana laho marhobas dia dopan ni si Saul. Pengalaman na di namarmaha biru-birui tunggodang do satu nama dopang binatang panoro jala marguna laho pataluhon si Goliat. Jala ulaon na songo parmahan marguru doi ditiki nagabe raja ibana laho marmahani bangso ima bangso Israel. Jadi amanginang sasitong na nunga di parare debata ibana sian haposoon na asa marguna itu haduan tusakap ni debata. Tarida doi siya tanggung jawab na laho marmahani bangso asa totong di dalam lomo ni rohani debata jalan sian surana na mangguriton pesalmen songon ede puji-pujian. Sude nai didapok sian hamalaon na manurat ede manang siait. Jadi diurut ma na manghiuto diguriton ibana do akka pesalmen taringot tu si taonon na. Akka dosana takang ni rohana jana panal solion ni roa ala ni dosana. Amanginang sude no begesa radio berita kasih di ayat perpudi ayat 12 ro di ayat 10 tolu disuruh debatado Samuel asa mamiahi
si Daud. Dinatar pilih si Daud napaturuhon dang nahurang akka jolma ni debata laho pakeonna marmahan bangsona. Naung gagal do si Saul diulaonna songor raja na marmahani bangso Israel. Dinatar pilih si Daud dang dada ala ni keluargana alai ala otoritas ni debatado naung mamilit na posonai dada na tumuai. Nagabe si par husor-husor ni Ruhata manginang di bagasan parangulota. Hita akan naung hinokop ni Tuhan Yesus sia turpukon naing dola bagas pangatusyota. Dia do sakap dohot lomo ni rohani debata. Ditiki salah mamilik jolma pardosai. Disima jolmai madabut tu bagasat dosa pangalosion gabi mamilik lomo rohani sibolis nasian debata. Dungi madabu matu bagasat dosa go mahasusaan ni jolma. Alai marhite ni debata amai naung ubasa-basaon anak na nasasadai ima Yesus Kristus asal di paudi debata hita asa di dapotan hanguluan nasa liling na hita patuma ikom marlas ni roa hita songon bangso Israeli naso pinasobu ni debata susah bangsona hinorhon ni si Saul naso tahu ajaran ni debata nungal ini debata si Daud gabi raja na baru dinasida si bolas ni roha di tonga-tonga ni bangsoi ima sakap hatuau ni debata nuaeng dihita na porseya patuma marlas ni roha hita akan naung hinokopna. Efesus 5 ayat 8 aina holom do hamuna jolo ala tiurdo anggon waeng di bagasat Tuhani marparange mahamu songon akka anak hati uron alani i patu mahita marletare marlas ni roha songon gowarni mingguta estomihi nomor 8 sayhoma gabe partano batoaku akan naung hinokop ni Yesus Kristus dipatiduhom mangolu nasai totong manakasi lomo ni roha ni debata nuaing hamu amang inang ruas ni uriata mangido pangeripom mahita tutuhani marhite nau bege suarana asa marneang nanaing sipilitota ima nagabe lomo ni roha ni debata nunga dilantik amang presidenta amang Prabowo sudah ka pejabat ni bangsota maratus nasida di minggu hari nausa salpui sudah nai nunga dipilih debata gabe pangula di tonga-tonga ni bangso marhiti ka wali kota bupati nang gubernur selamat mangula mahamu amanginang tung di dia hamu mangula dipakai debata maho laho mangulahon ulaumi alai di pargugui ma nang ulomu di tonga-tonga ni negara taon hamu amanginang rak mahita mangulahon na pinilik ni debata tadukung ma karena Tuhan sudah memilih yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Molo nunga to dini debata na mga raja rohan ng pikirata naing mapatuduhonota sikap ni anak ni debata na tao manakasi dohot mangoloy lomo ni rohana di tonga-tonga ni ngolukta. Tapi hutihut mai sakap ni debata di tonga-tonga ni ngolukta. Tod dinaima mangajar hita, mamilit, manakasi, mangulahon, ahana naing sulahonota, di tonga-tonga ni portibion, nalaho ulaota, gabe selas ni rohata. Marede hita di bagasa rohata, suara ni tod ni Tuhani, jojot di laosi, ditulak ho, saitada jamu, pabua roham, dapotot Tuhamu, di sesa dosam. Amen. Horas mauliati madituhata martang yang mahita. Gok las ni roha dam lituhat di partikianon nunga taripar hatam nauli na tusude hami no begesa radio berita kasih di dia hami maringanan hodo nama militami adorang di bortia do hami dang pasobomu hami ale Tuhan atau oleh Tuhan ramoti jala pargogoi rajaima na pikiran nami na niulan di tangan nami asa homa totong nama jonjongi sude ulan nami ay hodo na patupahon akka hinauli na denggan di tonga-tonga nami amang na burju ramoti masude ruas ni huriam na ubege siaran pelita kasih di partikianon tung di parkarejoan di pardalanan di jabu nang di dia pinasida maringanan ramoti ma jongjongi di bagasan dame dot holong nasiakoi
Sudah mak keluarga nami, dongan nami na terbaring lemah di rumah sakit, di jabu nang di dia pinasida di parlape-lapiani homana pamalupon asa marhite tangamu na sugat jangi parsahiton yak kadongan nami gumanggang jala hipas mana sida tujoloan narion homanangon moti sudah ulan na balituan di ulaon na maragami jongjongi jala patudu maholom itu hami asa hami gabi anak sitidangi di tonga-tonga ni portibion nunga dibelito hami songor Raja Daud lau memimpin bangsa Israeli partikion ngapi dito hami gabi akka anak ni di bata dongani mahami laho mangulahosay atau ngalituan urasi hami marhite Yesus Kristus martangiak kami itu ho. Amin. Horas maamanginang selamat bekerja. Shalom. Tuhan Yesus memberkati. Semangat. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Sintua Asi Hombing di nomor HP 0812 9837 653. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 19 WIB. Renungan ini juga dapat didengarkan lewat aplikasi RPK FM yang dapat diunduh di Google Play Store. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Borusinaga di nomor telepon 0813 8198 9210. Jam ibadah dan gembala. Ibadah dilaksanakan 5 kali. 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7, ibadah remaja pukul 7, ibadah umum pertama pukul 7 berbahasa Indonesia, ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak, ibadah umum ketiga pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran, bersama 25 orang sintua dan 3 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan, dapat menghubungi Sintua Melkida Panggabean di nomor telepon 0813 8683 3174. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita sekalian. Horas.